Öksürüğe ne iyi gelir? En hızlı öksürük kesici nedir? Öksürük, hava yollarınızı temiz tutmaya yönelik bir refleks tepkidir. Öksürüyorsanız, astım veya solunum yolu enfeksiyonu gibi başka bir durumdan kaynaklanmış olabilir veya yutma zorlukları yaşamış olabilirsiniz. Öksürük nedir? Öksürük, vücudunuzun üst, boğaz ve alt, akciğerler, hava yollarındaki tahriş edici maddeleri uzaklaştırmak için doğal bir reflekstir. Öksürük, vücudunuzun iyileşmesine ve kendisini korumasına yardımcı olur. Öksürük türleri nelerdir? Birçok öksürük türü bulunmaktadır. Bazı öksürük türlerinin adları ne kadar sürdüğünü tanımlarken, diğer türler nasıl hissettiklerini veya seslerini anlatırken, bazıları da gerçek durumları tanımlar. Öksürük türleri ne kadar sürdüklerine göre ilişkilendirilebilir. Akut öksürük, aniden başlar ve 2 ila 3 hafta sürer. Akut öksürük, bir enfeksiyonun ardından devam eden ve 3 ila 8 hafta süren bir türdür. Kronik öksürük, 8 haftadan daha uzun sürer. Uzun süreli öksürükler ayrıca kalıcı öksürükler olarak adlandırılabilir. Tedaviye yanıt vermeyen kronik bir öksürük, tedaviye yanıt vermemiş bir kronik öksürüktür. Öksürük türleri mukusla ilişkilendirilebilir. Üretken öksürük veya balgamlı öksürük, mukus veya balgam çıkaran bir öksürüktür. Üretken olmayan öksürük veya kuru öksürük, mukus veya balgam çıkarmayan bir öksürüktür. Farklı seslere sahip ve belirli durumlarla ilişkilendirilen. Öksürük türleri. Havlayan bir öksürük, cüzzamın bir belirtisi olabilir. Hırıltılı, bu tür bir öksürük genellikle tıkalı hava yollarınız olduğunda ortaya çıkar. Soğuk gibi bir enfeksiyonla ilişkilendirilebilir veya astım gibi kronik durumlarla ilişkilendirilebilir. Öksürük zamanına göre ilişkilendirilebilen öksürük türleri. Gündüz öksürüğü. Gece, nokturnal öksürüğü. Kusmaya eşlik eden öksürük. Bu genellikle çocuklarda görülür. Çocuklar öyle şiddetli öksürürler ki boğazları gıdıklanır ve bazen kusarlar. Öksürük kimlerde daha sık görülür? Herkes öksürebilir. Öksürük, sağlık sağlayıcılarının ofislerinde en sık bildirilen belirtidir. Ancak, bazı kişiler diğerlerine göre öksürük yaşama olasılığı daha yüksektir. Bu kişiler arasında şunlar bulunur. Maddeleri, tütün veya marihuana gibi içenler. Elektronik sigara kullanıcıları. Kronik hastalıkları olanlar, özellikle akciğer veya sinir sistemini etkileyenler. Alerjileri olanlar. Çocuklar. Çocuklar sık sık hastalanır, özellikle kreş veya okulda bulunuyorlarsa. Öksürük nedenleri nelerdir? Sizi öksürtmek için birçok şey olabilir. Örneğin, tahriş edici veya alerjen maddeler. Sigara. Güçlü kokular, temizlik ürünleri ve parfümler gibi. Küf. Polen. Evcil hayvan tüyleri. Mukus. ACE inhibitörleri olarak bilinen tansiyon ilaçları gibi bazı ilaçlar. Kronik öksürüğe yol açabilen tıbbi durumlar. Kronik bronşit. Astım. Alerjiler. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOA ve diğer akciğer hastalıkları. Gastroözofagel reflü hastalığı, GERD. Boğaz rahatsızlıkları, ses telleri rahatsızlıkları dahil. Burun akıntısı. Öksürüğe ne iyi gelir? Unutulmaması gereken önemli bir husus, Gıda ve İlaç İdaresi'nin, FDA, bitkileri ve takviyeleri denetlememesidir. Bu nedenle bunları kullanan kişiler, düşük kaliteli ürünlerle kirletilmiş ürünleri kullanma riski altında olabilirler. Öksürüğünü tedavi etmek için doğal çözümleri denemek isteyen kişiler, kaynakları ve markaları araştırmayı düşünmelidir. Ayrıca, bazı bitkiler ve takviyeler ilaçlarla etkileşime girebilir, bu da istenmeyen yan etkilere neden olabilir. 12 doğal öksürük ilacı. Bal doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir ve boğaz ağrısını hafifletmeye ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olabilir. Zencefil.
antijenflamatuar özellikleri ile bilinir ve boğaz tahrişini hafifletmeye ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olabilir. Sıcak sıvılar, sıcak su, çay veya suyun içilmesi boğazınızı nemli tutmaya ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olabilir. Buhar, sıcak su dolu bir kase buhardan inhalasyon, mukusu gevşetmeye ve öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Hatmi kökü, boğazı yatıştırmaya ve kaplamaya yardımcı olabilen mukus içeren bir madde olan mukilage içerir, bu da öksürüğü azaltabilir. Tuzlu su gargara, ılık tuzlu su ile gargara yapmak, boğaz tahrişini azaltmaya ve öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Bromelain, ananasta bulunan bromelain, antijenflamatuar özelliklere sahiptir ve mukusu ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olabilir. Kekik, boğaz kaslarını rahatlatıp öksürüğü azaltabilen bileşikler içerir. Asit reflü için beslenme değişiklikleri, asit reflü öksürüğe neden olabilir. Asit reflü tetikleyicilerini azaltmak için beslenmenizi ayarlamak, öksürük belirtilerini hafifletebilir. Süzme kızılcık, boğaz ağrısını hafifletmeye ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olabilen bitkisel bir çözüm olarak kullanılabilir. Nas-asetilsitein, NaC, özellikle üretken öksürük vakalarında balgamı inceltebilecek bir takviye olabilir ve balgamın öksürülmesini kolaylaştırabilir. Probiyotikler bağırsak bakterilerinin sağlıklı bir dengeyi korumasına yardımcı olabilir, bu da dolaylı olarak bağışıklık sistemini ve genel sağlığı destekleyebilir ve öksürük sıklığını azaltabilir. Birçok doğal çare, bir kişinin öksürüğünü doğrudan veya dolaylı olarak hafifletmeye yardımcı olabilir. Birçoğunun bilimsel destekleri olsa da, herkes için işe yaramayabilirler. Ayrıca, doğal çözümler herkes için güvenliği garanti etmez. İlaç kullanan veya belirli sağlık sorunlarına sahip olan kişiler, yeni takviyeler veya ev ilaçları denemeden önce bir nitelikli sağlık profesyoneli ile konuşmayı düşünmelidir. Evde yapılan çözümler. Bir virüsten kaynaklanan bir öksürük antibiyotiklerle tedavi edilemez. Bunun yerine şu yollarla hafifletebilirsiniz. Bol su içerek vücudunuzu nemli tutun. Yatarken ekstra yastıklarla başınızı yükseltin. Boğazınızı yatıştırmak için öksürük pastilleri kullanın. Mukusu temizlemek ve boğazınızı yatıştırmak için düzenli olarak ılık tuzlu su ile gargara yapın. Sigara dumanı ve toz gibi tahriş edicilerden kaçının. Öksürüğünüzü hafifletmek ve solunum yollarınızı temizlemek için çaya bal veya zencefil ekleyin. Burnunuzu açmak ve solunumu kolaylaştırmak için dekonjestan spreyler kullanabilirsiniz. Hamilelikte öksürüğe ne iyi gelir? Hamilelik, anne adaylarının bağışıklık sisteminin zayıfladığı bir dönemdir. Bu zayıflık genellikle hormonal değişikliklerle ilişkilendirilir ve hamile kadınları soğuk algınlığı, öksürük ve grip gibi enfeksiyonlara karşı daha savunmasız hale getirebilir. Hamilelik sürecinde öksürükle başa çıkmak için öncelikle bir sağlık profesyoneline başvurmanız önemlidir. Öksürüğünüzün nedenini belirlemek ve uygun tedaviyi almak için doktorunuza danışmalısınız. Ancak evde, öksürüğünüzü hafifletebilecek bazı doğal yöntemleri deneyebilirsiniz. Hidrasyon, günde en az 8 ila 12 bardak su içmek, vücudu nemli tutmaya ve öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Zencefil çayı, limon ve bal ile karıştırılmış zencefil çayı tüketmek, boğazınızı rahatlatabilir ve öksürüğü hafifletebilir. Alerjik öksürüğe ne iyi gelir? Alerjik öksürüğü hafifletmek ve öksürük krizlerini önlemek için aşağıdaki tedbirleri alabilirsiniz. Bol sıvı tüketimi, vücudunuzun iyi hidrate olması, alerjik öksürüğün etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir. Öksürük şurubu ve pastil, öksürük şurupları ve pastilleri, öksürüğü hafifletmeye ve rahatlatmaya yardımcı olabilir. Bal ile boğaz rahatlatma, bal, boğazı yumuşatıcı ve tahrişi azaltıcı özelliklere sahiptir. Bir kaşık bal tüketmek boğazınızı rahatlatabilir. Balgamlı öksürüğe ne iyi gelir? Balgamlı öksürüğe karşı etkili çözümler, öksürük şiddetini hafifletmek ve balgamın daha kolay atılmasına yardımcı olabilir. Doktor tavsiyeleri ve ilaç tedavileri önemlidir, ancak bu doğal yöntemlerle de destek sağlayabilirsiniz.
Su tüketimi, balgamlı öksürüğü hafifletmek için vücudu nemli tutmak önemlidir. Bol su içerek mukusu inceltebilirsiniz. Limonlu karabiberli bal, limon ve karabiber karışımı, öksürüğü rahatlatmaya yardımcı olabilir. Bu karışım, balgamın yumuşamasına katkıda bulunur. Tuzlu su gargarası, yarım yemek kaşığı tuzlu su ile boğaz gargarası yapmak, balgamın gevşemesine ve boğazın rahatlamasına yardımcı olabilir. Okaliptüs yağı, mukusu yumuşatmada etkili olabilir. Biraz okaliptüs yağı kullanarak buhar inhalasyonu yapabilirsiniz. Pastil kullanımı, öksürüğü hafifletmek için öksürük pastillerini kullanabilirsiniz. Pastiller, öksürüğü yumuşatmaya yardımcı olabilir. Bitki çayları, zerdeçal, nane, meyan kökü ve kekik gibi bitki çayları, balgamın rahatça atılmasına ve boğazın rahatlamasına yardımcı olabilir. Balgamlı öksürüğe karşı bu doğal yöntemleri kullanarak rahatlama sağlayabilirsiniz. Ancak, ciddi öksürük sorunları için bir doktora danışmanız önemlidir. Sağlığınıza dikkat etmek ve öksürüğünüzü hafifletmek için bu önerilere başvurabilirsiniz. Kuru öksürüğe ne iyi gelir? Kuru öksürük, sıkça karşılaşılan bir rahatsızlık olup, genellikle boğazı tahriş eden birçok sebep nedeniyle ortaya çıkabilir. Kuru öksürüğü hafifletmek ve geçirmek için doğal yöntemlere başvurabilirsiniz. İşte kuru öksürüğe iyi gelebilecek yöntemler. Boğazı nemli tutun, bol su içmek, sıcak çay tüketmek veya ballı limonlu su içmek gibi yöntemlerle boğazınızı nemli tutun. Kuru öksürüğü hafifletebilir. Bitki çayları, zencefil, zerdeçal ve hatmi kökü çayları, boğaz ağrısını hafifletmeye ve kuru öksürüğü azaltmaya yardımcı olabilir. Tuzlu su gargarası, ılık tuzlu su ile gargara yapmak, boğaz tahrişini azaltabilir ve kuru öksürüğü hafifletebilir. Ortamı nemlendirin, bulunduğunuz ortamı nemlendirmek, sinüslerin açılmasına yardımcı olabilir ve kuru öksürüğü azaltabilir. Buhar ve sıcak duş almak veya buhar solunarak, kuruyan ve tahriş olan boğazı nemlendirebilir. Boğaz pastili kullanımı, boğaz pastili emmek, tükürük üretimini artırarak kuru öksürüğü hafifletebilir. Bu doğal çözümleri kullanarak kuru öksürüğünüzü hafifletebilir ve rahatlamış bir şekilde yaşamınıza devam edebilirsiniz. Ancak, kuru öksürük uzun süre devam ediyorsa veya şiddetleniyorsa, bir sağlık profesyoneli ile iletişime geçmek önemlidir. Öksürüğü nasıl önleyebilirim? Bazı öksürük türlerini, sizi öksürüğe neden olan tahriş edici maddelerden kaçınarak önleyebilirsiniz. Enfeksiyonlar tarafından neden olan öksürükleri önlemeye yardımcı olabilirsiniz. Influenza, COVID-19 ve zatürre için aşı olmak. Hasta olan kişilerden kaçınmak. Gözlerinizi, burnunuzu ve ağzınızı dokunmamaya çalışmak. Ellerinizi sık sık sabun ve suyla yıkamak veya el dezenfektanları kullanmak. Sık sık öksürmek genellikle ciddi bir şeyi işaret etmez. Belirli durumlarda öksürmek normaldir ve faydalıdır. Öksürmek, boğazınızı ve hava yolunuzu tahriş eden veya nefes almayı zorlaştıran şeylerden kurtulmanıza yardımcı olur. Eğer ayrıca nefes almakta zorluk, ateş, yemek yemekte veya uyumakta zorluk çekiyorsanız veya balgam çıkarıyorsanız veya renkli balgam çıkarıyorsanız sağlık sağlayıcınıza başvurun. Bu makaleyi okumak için lütfen QR kodunu tarayın. Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. doktorifi.com. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olup zili tüme ayarlamayı unutmayın.